Bang I, Bang I. Bang, Bang. Hebat. Jago patéh kan lagèe asam utong. Pat na keureuja inoe? Bak galeri mobil. Sinoe rot. Oh. Wah, dah Bang I. Memang luar biasa. Nyoe moto lagèe uek karet ka. Macet. Macet tu. Oh. Macet tu pula. Nyang punya cuba ni cek lé. Nyoe moto Bang I. Ha. Asli aneuk pak. Oleh alam jeuet kantô audio sinoe. Alah, cukup beres nyoe audio inoe, kon teukabu kupeugah. Ka beres di nyoe jeuet, jeuet servis juga Bang I mah. Ya, servis inoe, meunyoe hana paih asli moto brat, hai dadu lagèe dadu binéh open, tu'um. Ya, beutôi Bang I. Kadang na aneuk miet, iklik lam moto. Nyang hana paih asli. Ka beutôi lagèe dari barô lôn jak keudéh pula, awak hana paih moto, maka jih lôn peugok uroe nyoe. Ha, inoe dah hana peue kutoe bos lôn. Oh, beuna? Ha, bos, inoe kena guna kaprek inoe lé. Wah, ada memang. Hana sengaja memang. Mandiri Mobil. Nyang pabrak apa bos lôn? Ha. Ya, dah. Ya, bro. Masalah peunyakét moto, peue asli hana beres, peue pasang mutu peue teuka su. Udah bak bos lôn. Ya. Ya, Pak Bos. Ya, Pak. Pak Bos, nyoe kan neuteupik ju dalam-dalam, Pak Bos. Nyoe asli lam sikuru ju lah, Pak Bos. Hai, peutamong moto keudéh ju. Kompu nyoe lôn berobat dong peutamong moto, Bang. Oh. Ah, kau dah. Beres, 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 beres. Wah, nyoe lôn nyoe moto bak lagak moto hana kujok peutamong nah. Hana peue haki moto tu. Nyoe kaca-kaca lagi si teupeugah lom ai. Oh, masalah kaca filem. Oh, tampak bos tu. Padum kira-kira jih dapat tapasang? Nyoe hareuga kiban? Hareuga gampang. Nyoe bak Mandiri, hana itoh takue pula. Memang lôn ka garanti nyoe ka na droen nyang ka bereh. Ha. Meunyoe kira-kira kaca dirembet di bumbong. Ha. Patut jipasang balek. Ya, hana pakai bayeue, gratis. Untuk moto lôn ka lôn pasang, tiba-tiba jih ibeudôh iboh dokumen, nyan jeuet pasang balek. Pasang balek hana pakai bayeue, free. Memang ka kupatéh. Nyan, kupatéh-patéh kamoe keureuja prak. Oh. Nyang patéh saya buat mak bos nyoe. Boleh-boleh kau punya boleh. Ya, apa? Keunoe prak. Ah. Empat okey ya. Ah, kiban Pak Bos menurut droen kalon Pak Bos moto? Nyang suara mantong kureueng, cuma tinggal di-upgrade speaker, ke phanon, tambah prosesor, ke unit ngon bass, nyang ka lagak ka jeuet mantong. Nyan, bukan beutôi lagèe toke lôn peugah Bang Prak. Nyan, inoe dia, phanon empat oh teungoh baru, teungoh promo empat oh. Phanon nyan. Apa, Bang? Han, musik. Ha, meunyoe su jih nyan cok Bang Prak kan. Dupah mantap su. Nyoe jeuet upgrade, Pak Bos. Audio jih. Nyan nyang paih, Pak Bos. Memang lôn ka lôn tutop rata daerah. Hana nyang phanon nyoe, memang na lôn deungoe-deungoe bak ngon. Nyan keuh nyang kupeugah Bang Prak. Meunyoe bak nyoe, bak Mandiri Mobil, dumpu nyang meukat inoe. Nyan. Bak dah kalon. Nyoe Bang, bak ilèe Bang. Ah, Pak Bos. Nyoe na garanti Bang. Na garanti. Garanti Bang. Kerusakan 1 tahun. 1 tahun? 1 tahun. Wah, kalon. Sithon sigoe garanti. Meunyoe tanyoe tabloe, han sakét até Bang Prak. Ya, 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 beutôi. Pokok jih Pak Bos nyoe neuseutée ju VIP, bèk na masalah lé lampu segala macam nyoe neuseutée ju urusan droe. Ya. Leubeh-leubeh nyoe ka na Bang Him lôn. Oh, jadi meunyoe masalah nyan lagèe nyoe Bang Prak kan? Ha. Lagèe repen nyoe tu. Bèk jih teuh awak batèe jak-jak ureueng bèk leumah. Langsung ôn moto Bang Prak. Neutipèk ju, indeuk le meli di Bang Prak kan. Ha, padum mili, oh. Peue pasang 6 mili, peue 8 mili, peue 80 mili. Ya. Itu nyang 7 mili tu. Ha? Ha, nyang 7 mili, nyoe 8 mili kan tu ka teupeu that, ha. Akhirnya Pak Bos, nyoe, berarti oli neugantoe itu dah Pak Bos. Ya, ya. Karena lôn keuneuk jak Medan. Ha. Dan lagèe moto bak Kuala Bunoe Bang Prak, AC kureueng puah. Lagèe tanyoe duek binéh open nah. Tu'um. Ka beutôi. Meunyoe na mic, neupeuduek inan, seusak nampak. Iya. Tu'um hai jeuet nikli. Nyan ka beutôi baik. Jadi nyoe neupeupah tu sigoe. Pokok jih neupeupah ju Pak Bos. Oli, AC, na lam, peue kheun. Lagèe teutundak-tundak meunurot peue Pak Bos. Kadang-kadang watèe lôn jak teutundak lagèe nyan, nyan peue kheun dalam. Bak mesin. Pokok jih na leuporing meucuba Pak Bos. Poring ju cit sinoe kan. Ha, karena ban nyan kadang-kadang oleng sigoe-goe. Lagèe Pak Bos nyoe lôn kalon-kalon nyang bahan-bahan laén pokok jih aksesoris. Peue na diskon sigoe Pak Bos nyoe hareuga jih? Diskon aman. Ya, kan? Memang mandiri nyan ka lôn akui. Meunyoe mandiri nyoe di Aceh prak, hana lawan Bang Prak. Ya, ya. Ya, hana lawan. Lé, Bang, peue na cabang-cabang laén, Bang, selain di Batoh nyoe? Baru saboh, Bang. Saboh. Oh, nyoe ka beres, Bang Bos. Pokok jih nyoe urusan droe mandum, sigoe teuk nyoe neuseutem VIP. Ya, ya. Nyoe jeuet panggil saboh. Di mana Bang Prak ni nyang gèt lam Android dan nampak oh. Oh, Android. Nampak oh, di buka YouTube, Pak, kan? Android. Android. Nah, nyoe di buka YouTube oh. Mumpung kalon jeuet nah, nah. Ata baru inoe. Nyoe ka beres, Bang. Nyoe neuseutem jih bak bos droe. Ha, gua peugah inoe. Oh, jeuet GPS lom. Alah. Dumpu na, Bang Prak. Dumpu na inoe. Nyoe peureulèe, Bang, meunyoe tajak-jak lam gampông kan sesat, rumoh saudara jeuet cek bak GPS. Buka gèt, Bang, nyoe neuseutem jih saboh. Pak Bos. Neupasang ju hareuga ata Bang Prak beuh. Ya, ya. Ya. Untuk pewangi lam moto, karena lam moto bèe-bèe bau sunti dia ko. Meunyoe pewangi itu gampang. Nyan tu kupeugah bak Pak Bos lôn. Gratis. Gratis? Ah, na bonus jih. Ya, gong-gong beres. Ya, ya. Meunyoe nyan gampang jih, bau salah meunyoe wangi nyan gampang tu. Jeuet pulai seperti lôn. Nah, kiban Bang Prak, na beres bukan? Beres that, Bang Im. Kali lôn kalon lam moto, geuseutém nyan VIP. Oh, lam Bang Im, hareuga jih cukup murah. Nyan, kalau kupeugah, meunyoe bak mandiri mobil, hana peue kuatir, cukup mantap dipeugah. Toke langsung dikeureuja. Nyoe laén han dikeureuja toke. Dan memang jeulaih lôn kalon memang gobnyan nyang survei langsung. Gobnyan nyang taktik-taktik dalam bunoe gobnyan. Nyan. Nah, bagi rakan-rakan, khusus yang pakai mobil berbagai merek, kunjungi alamat kami yang beralamat di Jalan T Muhammad Hasan, Batoh, Banda Aceh. Untuk aksesoris mobil, kaca film, AC, dan berbagai perlengkapan mobil khusus untuk aksesoris ada di sini. Ha, untuk audio, ini Venom untuk solusi audio Anda. Mandiri Mobil, pelayanan milik kami, kepuasan milik Anda. Untuk informasi lebih lanjut, kunjungi di IG kami, mandiri.mobil. Mandiri Mobil, pelayanan milik kami, kepuasan milik Anda. Oke.